Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi yaw ad nxedmet taberkukst-agi ufuru. C'est juste kan dagini bac akken ad avansiɣ ciṭuḥ taberkukst-agi, mi ara yili akkagi d tagi n lbiɛ, nekk tt-xedmeɣ s uzimi, tareqqaqt, mḥemṣa-nni tareqqaqt, ur ttaɣ tazurant, xedmeɣ aman ami d-rekmen, xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit, rniɣ-as ciṭuḥ n lemleḥ, ǧǧiɣ-tt ad teww nnefs n tiwwi. Dagi bac akken ad navansi, neɣ mac lukan d asfuru, ur tettreyusim ara bien deg-s. Parce que nniɣ-awen d tin n lbiɛ. Mi ara yili d tin ufuru, winna yeshel, winna bien sûr ad tettwaxdem seksu, ad tt-neǧǧ le temps acu ara d-terkem, nekkini ǧǧiɣ-tt alma teswa, ad teswa akk aman-nni, ad teww nnefs n tiwwi, balakut. Ṭṭfeɣ dagini d lbaṭaṭa, gezmeɣ-tt akk akkagi d tamecṭuḥt, mellḥeɣ-tt, rniɣ xedmeɣ diɣ snat tbeṣlin, snat tbeṣlin, dagi lebṣel, balak ad terrapim neɣ. Walit amek i t-gezmeɣ, gezmeɣ-tt d amecṭiṭuḥ kan akkagini, mačči d amecṭiṭuḥ, walit amek i t-xedmeɣ. Ad t-mellḥeɣ diɣen takit, ad t-serseɣ sufella n tseksut-agi-ni. Walit taberkukst-nni-inu, nniɣ-awen tewwa-d nnefs n tiwwin, ad tt-id-xedmeɣ s ar tseksut, mačči ad tuddum. Tebɛet-iyi-d, dagi ddmeɣ-d aman isemmaḍen, waḥed llitra n waman isemmaḍen, ad s-ten-smareɣ akk akken sufella. Ccɣel am ara d-tiniḍ, ad tili d as-ikkes akk waman-nni, ad s-kksen akk waman-nni imellalen-nni, walit-ten. Hata, twalam-d amek? Ad tt-ǧǧeɣ dagini, ad taɣem d awal-iw, ǧǧet-tt akken i waḥed nnefs n ssaɛa, nekk s nnefs n ssaɛa-yagi i tt-ǧǧiɣ de côté, bac akken ad tuddum, ad tessew irkelli. Walit-tt amek i d-teffeɣ, wellah ar as-tiniḍ d seksu, as-tiniḍ d tinna n lbiɛ, as-tiniḍ d tinna n, mačči n lbiɛ, d tinna n uxxam. Ma ad tefleḍ deg uxxam, ad tt-tɛermdeḍ. Hatay akka, dagini imir xedmeɣ-as ciṭuḥ n zzit i ifettasen-iw. Rriɣ-tt ad tfur, ad tt-ǧǧeɣ akken diɣ ad tfur, ɣummet-tt akkagini. Imir xedmet-tt, sefqadet-as, walit-tt alamma twalam-tt, ad tt-teṭṭfem akkagi, ad tt-tafem tewwa, dayen, xedmeɣ-tt-id ar lǧefna, ǧǧet-tt ad tebrireḥ akkagi ciṭuḥ, qbet di lǧefna, ad teffɣen akk iraggen-nni. Bien sûr, lebṣel-nni akked lbaṭaṭa-nni diɣen takit wwan-d, ǧǧiɣ-ten diɣ ad udumen, tama ma d tameqfult, tama d ayen yernan akk akkagi d-ifuren, mi ara s-tessexsim, ddmet-tt-id, serset-tt ɣef tḍebsit, ad udumen akk qbet ifuran-nni, neɣ mačči ifuran-nni tteddun akken ar seksu neɣ ar tberkukst akkagi. Walit-tt, dagini imir takit mi d-iḥḍer, ad tt-neǧǧ ad tismiḍ, ad tt-neǧǧ, mačči ad tismiḍ, ad tteffɣen yakk iraggen. Ah oui. Win ara wen-yinin taberkukst-agi tleḥḥu mebla zzit uzemmur, win ay yeskaddeb-awen. Ilaq-as ciṭ n zzit uzemmur, s tumma d zzit uzemmur n lɛali, ad tt-tdehneḍ akkagini sufella. Ma nniɣ-awen tetteffeɣ-d d ttewḥid, tetteffeɣ-d d ttewḥid. Yeɛni j'aime bien di les commentaires ay d-inim anta tamurt i tt-txeddmem. Nekkni di tmurt-nneɣ deg Iɛeẓẓugen ur tt-nxeddem ara, la région Iɛeẓẓugen ur tt-nxeddem ara. Asmi wwḍeɣ s At Yanni, ad ten-idker Rebbi s lxir, i tt-ufiɣ tagi xeddmen-tt i ssbeɛ, am teslit mi ara tagus. Xeddmen-tt aussi diɣen takit i lewɛadi n warrac akkagi, lewɛadi d tagini i xeddmen. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen s tussda, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Di leɛnaya-twen, ǧǧet-iyi-d commentaire abaḥan am kunwi. Partagez-iyi, xedmet-iyi j'aime, le cœur-agi rouge akkagi yellan à côté. Tanemmirt-nwen, ar tikkelt nniḍen diɣen takit s tvidyut diɣ tajdidt.